Por medio na celebración del Labor Day, ta está ocupado el Department of Labor and Employment na preparación na di la celebración este mga tiempo. Conducía la actividad principiando na fecha 30 del abril hasta na Dia de Obrero, ali na Economic Zone na Barrio de Talisayan. Alegre el dole que mucho ella participa mga kumpanya na job fair dila. 21 kumpanya estaban local agency y 17 kumpanya también estaban na overseas agencies. Y 17 kumpanya también estaban na overseas agency donde ya alcanza cerca 25 mil vacante de trabajo, ta ofrece el dole este mga tiempo para con el magata busca trabajo. Asigun con Ofelia Domingo, el regional director del dole na Rio 9, tadale también asigun el agencia oportunidad con el maga primer batch del magaya gradua senior high para dale kanila eksperyensya na maga interview ipakilaya busca trabajo. We'll start on April 30 to May 1. We have coordinated with the Department of Education, and we're so happy that Director Boris has already disseminated the information to all the schools so that all K-12 graduates this year will be able to join the job fair. Kasi sila yung they're supposed, kaya may K-12 tayo after the graduation, dapat employable na sila. So this is an opportunity for them to get exposed to interviews, no, on job hunting, paano ba ginagawa. So at the same time, meron din tayong skills training doon na gagawin. Ta invita también al oficial con el todo maga quien interesado queda parte na di la celebración, especialmente aquel está busca trabajo. Liva lang asigun maga importante documentos para tiene cosa presenta durante el interview. Liwayway Silangan, Dateline Zamboanga.